Pars tertia decima Vulgate Clementine. Haec transcriptio a Societate LibriVox facta, bono publico usui est. Liber Numeri, caput primum. Locutusque est Dominus ad Moysen in deserto Sinai in tabernaculo fœderis, prima die mensis secundi, anno altero egressionis eorum ex Ægypto, dicens. Tollite summam universae congregationis filiorum Israel per cognationes et domos suas, et nomina singulorum quidquid sexus est masculini, a vigesimo anno et supra, omnium virorum fortium ex Israel et numerabitis eos per turmas suas, tu et Aaron. Erunque vobiscum principes tribuum ac domorum incognationibus suis, quorum ista sunt nomina, de Ruben Elisur, filius Sedeur, de Simeon Salamiel, filius Surisaddai, de Iuda Nason, filius Aminadab, de Issachar Nathanael, filius Suar, de Zabulon Eliab, filius Helon, filiorum autem Joseph, de Ephraim Elisama, filius Ammiud, de Manasse Gamaliel, filius Fadassur, de Benjamin Abidan, filius Gedeonis, de Dan Haiezer, filius Ammisadai, de Aser Fegiel, filius Ocram, de Gad Eliasaph, filius Duel, de Nephtali Aira, filius Enan. Hi nobilissimi principes multitudinis per tribus et cognationes suas, et capita exercitus Israel, quos tulerunt Moses et Aaron cum omni vulgi multitudine, et congregaverunt primo die mensis secundi. Recensentes eos per cognationes et domos ac familias, et capita et nomina singulorum a vigesimo anno et supra, sicut precepera Dominus Moise. Numeratique sunt in deserto Sinai. De Ruben primo genito Israelis per generationes et familias ac domos suas, et nomina capitum singulorum, omne quod sexus est masculini a vigesimo anno et supra, procedentium ad bellum, quadraginta sex milia quingenti, de filis Simeon per generationes et familias ac domos cognationum suarum recensiti sunt per nomina et capita singulorum, omne quod sexus est masculini a vigesimo anno et supra, procedentium ad bellum, quinquaginta novem miliam trecenti. De filis Gad, per generationes et familias ac domos cognationum suarum, recensiti sunt per nomina singulorum a viginti annis et supra, omnes qui ad bella procederent, quadraginta quinque milia sexcenti quinquaginta. De filiis Iuda per generationes et familias ac domos cognationum suarum per nomina singulorum a vigesimo anno et supra, omnes qui poterant ad bella procedere, recensiti sunt septuaginta quatuor milia sexcenti. De filis Issachar per generationes et familias ac domos cognationum suarum per nomina singulorum a vigesimo anno et supra, omnes qui ad bella procederent, recensiti sunt quinquaginta quatuor milia quadringenti. De filis Zabulon per generationes et familias ac domos cognationum suarum recensiti sunt per nomina singulorum a vigesimo anno et supra,
omnes qui poterant ad bella procedere, quinque aginta septem miliam quadrigenti, de filiis Joseph, filiorum Ephraim per generationes et familias, ac domos cognationum suarum, recensiti sunt per nomina singulorum a vigesimo anno et supra, omnes qui poterant ad bella procedere, quadraginta milia quingenti, porro filiorum Manasse, per generationes et familias ac domos cognationum suarum, recensiti sunt per nomina singulorum a viginti annis et supra, omnes qui poterant ad bella procedere, triginta duo milia ducenti. De filiis Beniamin per generationes et familias ac domos cognationum suarum recensiti sunt nominibus singulorum a vigesimo anno et supra, omnes qui poterant ad bella procedere, triginta quinque milia quadringenti. De filiis Dan per generationes et familias ac domos cognationum suarum recensiti sunt nominibus singulorum a vigesimo anno et supra, omnes qui poterant ad bella procedere, sexaginta duo milia septingenti. De filiis Aser per generationes et familias ac domos cognationum suarum recensiti sunt per nomina singulorum a vigesimo anno et supra, omnes qui poterant ad bella procedere, quadraginta milia et mille quingenti. De filiis Neftali per generationes et familias ac domos cognationum suarum recensiti sunt nominibus singulorum a vigesimo anno et supra, omnes qui poterant ad bella procedere, quinque aginta tria milia quadringenti. Hi sunt quos numera verunt Moises et Aaron et duodecim principes Israel, singulos per domos cognationum suarum, fuerunque omnis numerus filiorum Israel, per domos et familias suas a vigesimo anno et supra, qui poterant ad bella procedere, sexcenta tria milia virorum quingenti quinquaginta. Levite autem in tribu familiarum suarum non sunt numerati cum eis. Locutusque est Dominus ad Moysen dicens. Tribum Levi noli numerare, neque pones summam eorum cum filiis Israel, sed constitue eos super tabernaculum testimonii et cuncta vasa eius, et quidquid ad ceremonias pertinet. Ipsi portabunt tabernaculum et omnia utensilia eius, et erunt in ministerio, ac per juirum tabernaculi metabuntur. Cum profici scendum fuerit, deponent levite tabernaculum, cum castrametandum erigen. Quisquis externorum accesserit occidetur. Metabuntur autem castra filii Israel unus quisque per turmas et cuneos atque exercitum sum. Porro levite per girum tabernaculi fingent tentoria. Ne fiat indignatio super multitudinem filiorum Israel, et excubabunt in custodiis tabernaculi testimonii. Fecerunt ergo filii Israel juxta omnia quae preceperat Dominus Moysi. Caput secundum. Locutusque est Dominus ad Moysen et Aaron dicens. Singulis per turmas signa atque vexilla et domos cognationum suarum castrametabuntur filii Israel per girum tabernaculi fœderis.
ad orientem Judas figet tentoria per turmas exercitus sui, eritque principes filiorum eius nason filius Aminadab, et omnis de stirpe eius summa pugnantium septuaginta quatuor millia sexcenti, juxta eum castra metati sunt de tribu Issachar, quorum princeps fuit Nathanael filius suar, et omnis numerus pugnatorum eius quinquaginta quatuor millia quadringenti. In tribu Zabulon princeps fuit Eliab filius Elon, omnis de stirpe eius exercitus pugnatorum quinquaginta septem millia quadringenti. Universi qui in castris iude enumerati sunt, fuerunt centum octoginta sex millia quadringenti, et per turmas suas primi egredientur. In castris filiorum Ruben ad meridianam plagam erit princeps Elisur filius Sedeur, et cunctus exercitus pugnatorum eius qui numerati sunt quadraginta sex millia quingenti. Juxta eum castra metati sunt de tribu Simeon, quorum princeps fuit Salamiel, filius Surisaddai. Et cunctus exercitus pugnatorum eius qui numerati sunt quinquaginta novem millia trecenti. In tribu Gad princeps fuit Eliasaph, filius Duel, et cunctus exercitus pugnatorum eius qui numerati sunt quadraginta quinque millia sexcenti quinquaginta. Omnes qui recensiti sunt in castris Ruben, centum quinquaginta millia et mille quadrigenti quinquaginta per turmas suas, in secundo loco proficiscentur. Levabitur autem tabernaculum testimonii per officia levitarum et turmas eorum, quomodo erigetur, ita et deponetur. Singuli per loca et ordines suos proficiscentur. Ad occidentalem plagam erunt castra filiorum Ephraim, quorum princeps fuit Elisama, filius Amiud, cunctus exercitus pugnatorum eius, qui numerati sunt, quadraginta millia quingenti. Et cum eis tribus filiorum Manasse, quorum princeps fuit Gamaliel, filius Fadasur, cunctusque exercitus pugnatorum eius, qui numerati sunt triginta duo millia ducenti. In tribu filiorum Benjamin, princeps fuit Abidan, filius Gedeonis, et cunctus exercitus pugnatorum eius, qui recensiti sunt triginta quinque millia quadringenti. Omnes qui numerati sunt in castris Ephraim, centum octo millia centum per turmas suas, terzi proficiscentur. Ad Aquilonis partem castra metati sunt filii Dan, quorum princeps fuit Aieser, filius Ammissadai, cunctus exercitus pugnatorum eius qui numerati sunt sexaginta duo millia septingenti. Juxta eum fixere tentoria de tribu Aser, quorum princeps fuit Phegiel, filius Ocram, cunctus exercitus pugnatorum eius qui numerati sunt quadraginta millia et mille quingenti. De tribu filiorum Neftali, princeps fuit Ahira, filius Enan, cunctus exercitus pugnatorum eius quinquaginta tria millia quadrigenti. Omnes qui numerati sunt in castris Dan, fuerunt centum quinquaginta septem millia sexcenti, et novissimi proficiscentur. Hic numerus filiorum Israel per domos cognationum suarum et turmas divisi exercitus. Sexcenta tria millia quingenti quinquaginta. Levite autem non sunt numerati inter filios Israel, sic enim preceperat Dominus Moyse.
Fecerunque filii Israel, justa omniaque mandaverat Dominus, castra metati sunt per turmas suas, et profecti per familias ac domos patrum suorum. Caput tertium. Hae sunt generationes Aaron et Moysi, in die qua locutus est Dominus ad Moysen in monte Sinai. Et hec nomina filiorum Aaron, primogenitus eius Nadab, deinde Abiu, et Eleazar, et Itamar. Hec nomina filiorum Aaron sacerdotum qui uncti sunt, et quorum replete et consecrate manus ut sacerdotio fungerentur. Mortui sunt enim Nadam et Abiu, cum offerent ignem alienum in conspectu Domini in deserto Sinai, absque liberis. Functique sunt sacerdotio Eleazar et Itamar, coram Aaron patre suo. Locutusque est Dominus ad Moysen dicens. Applica tribum Levi et fac stare in conspectu Aaron sacerdotis ut ministrent ei, et excubent, et observent quidquid ad cultum pertinet multitudinis coram tabernaculo testimonii. Et custodiant vasa tabernaculi servientes in ministerio eius. Dabisque dono Levitas Aaron et filiis eius, quibus traditi sunt a filiis Israel. Aaron autem et filios eius constitues super cultum sacerdotii. Externus qui ad ministrandum accesserit morietur. Locutusque est Dominus ad Moysen dicens. Ego tuli Levitas a filiis Israel pro omni primo genito qui aperit vulvam in filiis Israel. Erunque Levite mei. Meum est enim omne primo genitum, ex quo percussi primo genitos in terra Egypti. Sanctificavi mihi quidquid primum nascitur in Israel. Ab homine usque ad pecus mei sunt. Ego Dominus. Locutusque est Dominus ad Moysen in deserto Sinai dicens. Numera filios Levi per domos patrum suorum et familias omnem masculum ab uno mens et supra. Numeravit Moyses, ut preceperat Dominus, et inventi sunt filii Levi per nomina sua, Gerson et Kahath et Merari, filii Gerson Lebni et Semei, filii Kahath Amram et Jesar, Hebron et Oziel, filii Merari, Moli et Musi, de Gerson fuere familia due, Lebnitica et Semeitica, quarum numeratus est populus sexus masculini ab uno mens et supra, septem millia quingenti. Hi post tabernaculum meta buntur ad occidentem, sub principe Eliasaph filio Lael, et abebunt excubias in tabernaculo fœderis, ipsum tabernaculum et operimentum eius, tentorium quod trahitur ante fores tecti fœderis et cortinas atrii, tentorium quoque quod appenditur in introitu atrii tabernaculi, ed quidquid ad ritum altaris pertinet, funes tabernaculi et omnia utensilia eius. Cognatio Kahath habebit populos Amramitas et Jesaritas et Hebronitas et Ozielitas. Hae sunt familiae Kahathitarum recensite per nomina sua. Omnes generis masculini ab uno mense et supra, 8600 habebunt excubias sanctuarii, et castra meta buntur ad meridianam plagam. Princepsque eorum erit Elisaphan, filius Oziel, et custodient arcam, mensanque et candelabrum, altaria et vasa sanctuarii, in quibus ministratur,
et velum cum tanque uiusce modi suppellectilem. Princeps autem principum levitarum Eleazar, filius Aaron sacerdotis, erit super excubitores custodie sanctuarii. At vero de merari erunt populi molite et musite recensiti per nomina sua. Omnes generis masculini ab uno mense et supra, sex milia ducenti. Princeps eorum Suriel, filius Abiahiel, in plaga septentrionali castrameta buntur, erunt sub custodia eorum tabule tabernaculi et vectes, et columne ac bases earum, et omniaque ad cultum uiusce modi pertinent, columnaque atrii per circuitum cum basibus suis, et paxilli cum funibus, castrameta buntur ante tabernaculum fœderis, id est ad orientalem plagam, Moses et Aaron cum filii suis, habentes custodiam sanctuarii in medio filiorum Israel, quisquis alienus accesserit morietur. Omnes levite quos numeraverunt Moses et Aaron juxta preceptum Domini per familia suas in genere masculino a mense uno et supra, fuerunt viginti duo milia. Et ait Dominus at Moysen, numera primo genitos sexus masculini de filiis Israel ab uno mense et supra, et habebis summa meorum. Tollesque levitas mihi pro omni primo genito filiorum Israel, ego sum Dominus, et pecora eorum pro universis primo genitis pecorum filiorum Israel. Recensuit Moises, sicut preceperat Dominus, primo genitos filiorum Israel, et fuerunt masculi per nomina sua, a mense uno et supra, viginti duo milia ducenti septuaginta tres. Locutusque est Dominus ad Moysen dicens, tolles levitas pro primo genitis filiorum Israel, et pecora levitarum pro pecoribus eorum, erunque levite mei, ego sum Dominus, in pretio autem ducentorum septuaginta trium, qui excedunt numerum levitarum de primo genitis filiorum Israel, accipies quinque siclos per singula capita ad mensuram sanctuarii. Siclus habet viginti obolos. Dabisque pecuniam Aaron et filiis eius pretium eorum qui supra assunt. Tulit igitur Moises pecuniam eorum, qui fuerant amplius, et quos redemerant a Levitis, pro primo genitis filiorum Israel, 1300 sexaginta quinque siclorum juxta pondus sanctuarii, et dedit eam Aaron et filiis eius juxta verbum quod preceperat sibi Dominus. Caput quartum. Locutusque est Dominus ad Moysen et Aaron dicens, tolle summam filiorum cat de medio levitarum per domos et familias suas, a trigesimo anno et supra, usque ad quinquagesimum annum, omnium qui ingrediuntur ut stent et ministrent in tabernaculo fœderis, hic est cultus filiorum cat, tabernaculum fœderis, et sanctum sanctorum ingredientur Aaron et filii eius, quando movenda sunt castra, et deponent velum quod pendet ante fores, involventque eoc arcam testimonii, et operient rursum velamine iancinarum pellium, extendenque de super pallium totu iuacintinum, et inducent vectes, mensam quoque propositionis involvent iuacintino palio,
et ponent cum ea turibula et mortariola, fiatos et crateras ad liba fundenda. Panes semper in ea erunt, extendenque de super pallium coccineum, quod rursum operient velamento iantinarum pellium, et inducent vectes. Sument et pallium iacintinum quo operient candelabrum cum lucernis et forcipibus suis et emunctoriis et cunctis vasis olei, quae ad concinnandas lucernas necessaria sunt, et super omnia ponent operimento iantinarum pellium, et inducent vectes. Nec non et altare aureum involvent iacintino vestimento, et extendent de super operimento iantinarum pellium, inducenque vectes. Omnia vasa quibus ministratur in sanctuario, involvent iacintino pallio, et extendet de super operimento iantinarum pellium, inducenque vectes. Sed et altare mundabum cinere, et involvent illud purpureo vestimento, ponentque cum eo omnia vasa, quibus in ministerio eius utuntur, id est ignum receptacula, fuscinulas ac tridentes, uncinos et battilla. Cuncta vasa altaris operient simul velamine iantinarum pellium, et inducent vectes. Cunque involverint Aaron et fili eius sanctuarium et omnia vasa eius in commotione castrorum, tunc intrabunt filii cat ut portent involuta, et non tangent vasa sanctuarii, ne moriantur. Ista sunt onera filiorum cat in tabernaculo fœderis, super quos erit Eleazar filius Aaron sacerdotis, ad cuius curam pertinet olium ad concinandas lucernas et compositionis incensum et sacrificium quod semper offertur et olium unctionis et quidquid ad cultum tabernaculi pertinet omniumque vasorum quae in sanctuario sunt. Locutusque est Dominus ad Moysen et Aaron dicens: Nolite perdere populum cat de medio levitarum, sed hoc facite eis, ut vivant et non moriantur, si tetigerint sancta santorum. Aaron et fili eius intrabunt, ipsique disponent opera singulorum, et dividend quid portare quis debeat. Ali nulla curiositate videant quae sunt in sanctuario priusquam involvantur, alioquin morientur. Locutusque est Dominus ad Moysen dicens: Tolle summam etiam filiorum Gerson per domos ac familias et cognationes suas, a 30 annis et supra, usque ad annos quinquaginta. Numera omnes qui ingrediuntur et ministrant in tabernaculo fœderis. Hoc est officium familia Gersonitarum, ut portent cortinas tabernaculi, et tectum fœderis, operimentum aliud, et super omnia velamen iantinum, tentoriumque quod pendet in introitu tabernaculi fœderis. Cortinas, atrii et velum in introitu quod est ante tabernaculum. Omniaque ad altare pertinent, funiculos et vasa ministerii, iubente Aaron et filii seius, portabunt filii Gerson, et scient singuli cui debeant oneri mancipari. Hic est cultus familiae Gersonitarum in tabernaculo fœderis. Erunque sub manu Itamar, filii Aaron sacerdotis, filios quoque Merari per familias et domos patrum suorum recensebis, a 30 annis et supra, usque ad annos quinquaginta, omnes qui ingrediuntur ad officium ministerii sui et cultum fœderis testimonii, haec sunt onera eorum, portabunt tabulas tabernaculi et vectes eius, columnas ac bases earum,
columnas quoque atri per circuitum cum basibus et paxillis et funibus suis, omnia vasa et supellectilem ad numerum accipiant, sicque portabunt, hoc est officium familia meraritarum, et ministerium in tabernaculo fœderis, erunque sub manu Itamar, filii Aaron sacerdotis, recensuerunt igitur Moises et Aaron et principes synagoge filios Cat per cognationes et domos patrum suorum, a 30 annis et supra, usque ad annum quinquagesimum, omnes qui ingrediuntur ad ministerium tabernaculi fœderis, et in 20 sunt 2 millia septingenti quinquaginta. Hic est numerus populi Cat qui intran tabernaculum fœderis, hos numeravit Moises et Aaron juxta sermonem Domini per manu Moise. Numerati sunt et filii Gerson per cognationes et domos patrum suorum, a 30 annos et supra, usque ad quinquagesimum annum, omnes qui ingrediuntur ut ministrant in tabernaculo fœderis, et in 20 sunt 2 millia sexcenti triginta, hic est populus Gersonitarum, quos numeraverunt Moises et Aaron juxta verbum Domini. Numerati sunt et filii Merari per cognationes et domos patrum suorum, a 30 annis et supra, usque ad annum quinquagesimum, omnes qui ingrediuntur ad explendos ritus tabernaculi fœderis, et in 20 sunt 3 millia ducenti, hic est numerus filiorum Merari, quos recensuerunt Moises et Aaron juxta imperium Domini per manum Moise. Omnes qui recensiti sunt de Levitis et quos recenseri fecit ad nomen Moises et Aaron et principes Israel per cognationes et domos patrum suorum a 30 annis et supra, usque ad annum quinquagesimum, ingredientes ad ministerium tabernaculi et onera portanda, fuerunt simul 8 millia quingenti octoginta. Juxta verbum Domini recensuit eos Moises. Unum quenque juxta officium et onera sua, sicut preceperat ei Dominus. Caput quintum. Locutusque est Dominus ad Moisen dicens. Precipe filiis Israel, ut eician de castris omnem leprosum, et qui semine fluit, pollutusque est super mortuo. Tam masculum quam feminam eicite de castris, ne contaminent tea cum habitaverint vobiscum. Fecerunque ita filii Israel, et eiecerunt eos extra castra, sicut locutus erat Dominus Moise. Locutusque est Dominus ad Moisen dicens. Loquere ad filios Israel, vir sive mulier, cum fecerint ex omnibus peccatis quae solent hominibus accidere, et per negligentiam transgressi fuerint mandatum Domini, atque delinquerint, confitebuntur peccatum suum, et reddent ipsum caput, quintamque partem de super, ei inquem peccaverint. Sin autem non fuerit qui recipiat, dabunt Domino, et erit sacerdotis, excepto ariete, qui offertur pro expiatione, ut sit placabilis hostia. Omnes quoque primitie quas offerunt filii Israel ad sacerdotem pertinent, et quidquid in sanctuarium offertur a singulis, et traditur manibus sacerdotis ipsius erit. Locutusque est Dominus ad Moisen dicens, loquere ad filios Israel, et dices ad eos, vir cuius uxor erraverit, maritumque contemnens, dormirit cum altero viro,
et hoc maritus deprendere non quiverit, sed latet adulterium, et testibus argui non potest, quia non est inventa in stupro, si spiritu zelotupie concitaverint virum contra usorem suam, quae vel polluta est, vel falsa suspicione appetitur, adduce team ad sacerdotem, et offeret oblationem pro illa, decimam partem sati farine hordace. Non fundet super eam oleum, nec imponent tus, quia sacrificium zelotupie est, et oblatio investigans adulterium. Offeret igitur eam sacerdos, et statuet coram domino. Assumetque aquam sanctam in vase fictili, et pauxillum terre de pavimento tabernaculi mittet in eam. Cunque steterit mulier in conspectu domini, discoperiet caput eius, et ponet super manus illius sacrificium recordationis, et oblationem zelotupie. Ipse autem tenebit aquas amarissimas, in quibus cum execratione maledicta congessit. Adiurabitque eam et dicet, si non dormivit vir alienus tecum, et si non polluta es deserto mariti toro, non te nocebunt aquae iste amarissime, in quas maledicta congessi. Sin autem declinasti a viro tuo, atque polluta es, et concubuisti cum altero viro, his maledictionibus subiacebis. Det te Dominus in maledictionem, exemplumque cunctorum in populo suo. Putrescere faciat femur tuum, et tumens uterus tuus disrumpatur. Ingrediantur aquae maledicte in ventrem tuum, et utero tumescente putrescat femur. Et respondebit mulier, Amen, Amen. Scribetque sacerdos in libello ista maledicta, et delebit ea aquis amarissimis, in quas maledicta congessit, et dabit ei bibere. Quas cum exauserit, tollet sacerdos de manu eius sacrificium zelotupie, et elevabit illud coram domino, imponetque illud super altare, ita dum taxat ut prius. Pugillum sacrificii tollat Deo, quod offertur et incendat super altare, et sic potum det mulieri aquas amarissimas, quas cum biberit si polluta est, et contento viro, adulterii rea, per transibunt eam aquae maledictionis, et inflato ventre, com putrescet femur. Eritque mulier in maledictionem, et in exemplu omni populo. Quod si polluta non fuerit, erit innoxia, et facet liberos. Ista est lex zelotupie. Si declinaverit mulier a viro suo, et si polluta fuerit, maritusque zelotupie spiritu concitatus, adduxerit eam in conspectu domini, et fecerit ei sacerdos iusta omnia quae scripta sunt. Maritus absque culpa erit, et illa recipiet iniquitatem suam. Caput sextum. Locutusque est Dominus ad Moysen dicens, loquere ad filios Israel, et dices ad eos, vir sive mulier, cum fecerint votum ud sanctificentur, et se voluerint Domino consecrare, a vino et omni quod inebriare potest abstinebunt, acetum ex vino, et ex qualibet alia potione, et quidquid de uva exprimitur non bibent, uvas recentes sicasque non comedent, cunctis diebus quibus ex voto Domino consecrantur, quidquid ex vinea esse potest, ab uva passa usque ad acinum non comedent.
omni tempore separationis sue novacula non transibit per caput eius usque ad completum diem, quo domino consecratur. Sanctus erit crescente Caesarie capitis eius, omni tempore consecrationis sue super mortum non ingredietur, nec super patris quidem et matris et fratris sororisque funere contaminabitur, quia consecratio Dei sui super caput eius est. Omnibus diebus separationis sue sanctus erit Domino. Sin autem mortus fuerit subito quispiam cora meo, polluetur caput consecrationis eius, quod radet illico in eadem die purgationis sue, et rursum septima. In octava autem die offeret duos turtures, vel duos pullos columbe sacerdoti in introitu fœderis testimonii. Facietque sacerdos unum pro peccato, et alterum in holocaustum, et de precabitur pro eo, quia peccavit super mortuo. Sanctificabitque caput eius in die illo, et consecrabit Domino dies separationis illius, offerens agnum anniculum pro peccato. Ita tamen ut dies priores irriti fiant, quoniam polluta est sanctificatio eius. Ista est lex consecrationis, cum dies quos ex voto decreverat, complebuntur, adducet eum ad ostium tabernaculi fœderis, et offeret oblationes eius Domino, agnum anniculum immaculatum in holocaustum, et ovem anniculam immaculatam pro peccato, et arietem immaculatum, ostiam pacificam, canistrum quoque panum azumorum, qui conspersi sint oleo, et lagana absque fermento uncta oleo, ac libamina singulorum, quae offeret sacerdos coram Domino, et faciet tam pro peccato, quam in holocaustum. Arietem vero immolabit hostiam pacificam Domino, offerens simul canistrum azumorum, et libamenta quae ex more debentur. Tunc radetur Nazareus ante ostium tabernaculi fœderis Caesarie consecrationis sue, tolletque capillos eius, et ponet super ignem, qui est suppositus sacrificio pacificorum, et armum coctum arietis, tortanque absque fermento, unam de canistro, et laganum adumum unum, et tradet in manus Nazarei, posquam rasum fuerit caput eius. Susceptaque rursum abeo, elevabit in conspectu Domini, et sanctificata sacerdotis erunt, sicut pectusculum, quod separari iussum est et femur. Post hec potest bibere Nazareus vinum. Ista est lex Nazarei, cum voverit oblationem suam Domino tempore consecrationi sue, exceptis his, quae invenerit manus eius, iusta quod mente devoverat, ita faciet ad perfectionem sanctificationi sue. Locutusque est Dominus ad Moysen dicens, locure Aaron et filiis eius, sic benedicetis filiis Israel, et dicetis eis, benedicat tibi Dominus, et custodia te, ostendat Dominus faciem suam tibi, et misereatur tui. Convertat Dominus vultum suum ad te, et det tibi pacem. Invocabunque nomen meum super filios Israel, et ego benedicam eis. Caput septimum. Factum est autem in die qua complevit Moyses tabernaculum, et erexit illud, unxitque et sanctificavit cum omnibus vasis suis, altare similiter et omnia vasa eius. Obtulerunt principes Israel et capita familiarum, qui erant per singulas tribus, praefectique eorum, qui numerati fuerant, munera coram Domino sex plaustra
tecta cum duodecim bobus. Unum plaustrum obtulere duo duces, et unum bovem singuli, obtulerunque ea in conspectu tabernaculi. Ait autem Dominus ad Moysen, suscipe abeis ut serviant in ministerio tabernaculi, et trades ea levitis juxta ordinem ministerii sui. Itaque cum suscepisset Moyses plaustra et boves, tradidit eos levitis. Duo plaustra et quatuor boves dedit filiis Gerson, juxta id quod habebant necessarium. Quatuor alia plaustra et octo boves dedit filiis Merari, secundum officia et cultum suum, sub manu Itamar, filii Aaron sacerdotis. Filiis autem cat, non dedit plaustra et boves, quia in sanctuario serviunt, et onera propriis portant humeris. Igitur obtulerunt duces in dedicationem altaris, die qua unctum est, oblationem suam ante altare. Dixitque Dominus ad Moysen, singuli duces per singulos dies offerant munera in dedicationem altaris. Primo die obtulit oblationem suam Naason, filius Aminadab, de tribu Iuda. Fuerunque in ea acetabulum argenteum pondo centum triginta siclorum, fiala argentea habens septuaginta siclos. Iusta pondus sanctuarii, utrunque plenum simila conspersa oleo in sacrificium. Morta riolum ex decem siclis aureis plenum incenso, bovem de armento, et arietem et agnum anniculum in holocaustum, hircunque pro peccato, et in sacrificio pacificorum boves duos, arietes quinque, hircos quinque, agnos anniculos quinque. Hec est oblatio Naason filii Aminadab. Secundo die obtulit Nathanael, filius suar, dux de tribu Issachar, acetabulum argentium appendens centum triginta siclos, fialam argenteam habentem septuaginta siclos, iusta pondus sanctuarii, utrunque plenum simila conspersa oleo in sacrificium. Morta riolum aureum habens decem siclos plenum incenso, bovem de armento, et arietem, et agnum anniculum in holocaustum, hircunque pro peccato, et in sacrificio pacificorum boves duos, arietes quinque, hircos quinque, agnos anniculos quinque. Hec fuit oblatio Nathanael filii suar. Tertio die princeps filiorum Zabulon, Eliab filius Helon, obtulit acetabulum argenteum appendens centum triginta siclos, fialam argenteam habentem septuaginta siclos, ad pondus sanctuarii, utrunque plenum simila conspersa oleo in sacrificium. Morta riolum aureum appendens decem siclos plenum incenso, bovem de armento et arietem et agnum anniculum in holocaustum, hircunque pro peccato, et in sacrificio pacificorum boves duos, arietes quinque, hircos quinque, agnos anniculos quinque. Hec est oblatio Eliab filii Helon. Die quarto princeps filiorum Ruben, Elisur filius Sedeur, obtulit acetabulum argenteum appendens centum triginta siclos, fialam argenteam habentem septuaginta siclos, ad pondus sanctuarii, utrunque plenum simila conspersa oleo in sacrificium, morta riolum aureum appendens decem siclos plenum incenso, bovem de armento et arietem et agnum anniculum in holocaustum, hircunque pro peccato, et in hostias pacificorum boves duos, arietes quinque, hircos quinque, agnos anniculos quinque.
haec fuit oblatio Elisur, filii Sedeur. Die quinto, princeps filiorum Simeon, Salamiel, filius Surisadai, obtulit acetabulum argentium appendens centum triginta siclos. Fielam argentem habentem septuaginta siclos ad pondus sanctuarii, utrunque plenum simila conspersa oleo in sacrificium, morta riolum aureum appendens decem siclos, plenum incenso, bovem de armento, et arietem, et agnum anniculum in holocaustum, hircunque pro peccato, et in hostias pacificorum, boves duos, arietes quinque, hircos quinque, agnos anniculos quinque, haec fuit oblatio Salamiel, filii Surisadai. Die sexto princeps filiorum Gad, Eliasaf, filius Duel, obtulit acetabulum argentium appendens centum triginta siclos, fielam argentem habentem septuaginta siclos, ad pondus sanctuarii, utrunque plenum simila conspersa oleo in sacrificium, mortariolum aureum appendens decem siclos, plenum incenso, bovem de armento et arietem, et agnum anniculum in holocaustum, hircunque pro peccato, et in hostias pacificorum, boves duos, arietes quinque, hircos quinque, agnos anniculos quinque, haec fuit oblatio Eliasaf, filii Duel. Die septimo princeps filiorum Ephraim, Elisama, filius Amiud, obtulit acetabulum argentium appendens centum triginta siclos, fialam argentiam habentem septuaginta siclos, ad pondus sanctuarii, utrunque plenum simila conspersa oleo in sacrificium, mortariolum aureum appendens decem siclos, plenum incenso, bovem de armento, et arietem, et agnum anniculum in holocaustum, hircunque pro peccato, et in hostias pacificorum, boves duos, arietes quinque, hircos quinque, agnus anniculos quinque. Hec fuit oblatio Elisama, filii Amiud. Die octavo princeps filiorum Manasse, Gamaliel, filius Fadassur, obtulit acetabulum argentium appendens centum triginta siclos, fialam argentiam habentem septuaginta siclos, ad pondus sanctuarii, utrunque plenum simila conspersa oleo in sacrificium, mortariolum aureum appendens decem siclos, plenum incenso, bovem de armento, et arietem, et agnum anniculum in holocaustum, hircunque pro peccato, et in hostias pacificorum, boves duos, arietes quinque, hircos quinque, agnos anniculos quinque, hec fuit oblatio Gamaliel, filii Fadassur. Die nono princeps filiorum Benjamin, Abidanab, filius Gedeonis, obtulit acetabulum argentium appendens centum triginta siclos, fialam argentiam habentem septuaginta siclos, ad pondus sanctuarii, utrunque plenum simila conspersa oleo in sacrificium, et mortariulum aureum appendens decem siclos, plenum incenso, bovem de armento, et arietem, et agnum anniculum in holocaustum, hircunque pro peccato, et in hostias pacificorum, boves duos, arietes quinque, hircos quinque, agnos anniculos quinque, hac fuit oblatio Abidan, filii Gedeonis. Die decimo princeps filiorum Dan, Aeser, filius Ammisaddai, obtulit acetabulum argentium appendens centum triginta siclos, fialam argentem habentem septuaginta siclos, ad pondus sanctuarii, utrunque plenum simila conspersa oleo in sacrificium, o mortariolum aureum appendens decem siclos, plenum incenso, bovem de armento et arietem et agnum anniculum in holocaustum,
hircunque pro peccato, et in hostias pacificorum, boves duos, arietes quinque, hircuos quinque, agnos anniculos quinque, haec fuit oblatio a Iezer, filii ammissadai. Die undecimo princeps filiorum asser, Fegiel, filius Ochran, obtulit ace tabulum argentium appendens centum triginta siclos, fialam argentiam habentem septuaginta siclos, ad pondus sanctuarii, utrunque plenum simila conspersa oleo in sacrificium, mortarilum aureum appendens decem siclos, plenum incenso, bovem de armento et arietem et agnum anniculum in holocaustum, hircunque pro peccato, et in hostias pacificorum boves duos, arietes quinque, hircos quinque, agnos anniculos quinque, hec fuit oblatio Fegiel, filii Ochran. Die duodecimo princeps filiorum Neftali, Haira filius Enan, obtulit ace tabulum argentium appendens centum triginta siclos, fialam argentem habentem septuaginta siclos, ad pondus sanctuarii, utrunque plenum simila oleo conspersa in sacrificium, mortariolum aureum appendens decem siclos plenum incenso, bovem de armento, et arietem, et agnum anniculum in holocaustum, hircunque pro peccato, et in hostias pacificorum, boves duos, arietes quinque, hircos quinque, agnos anniculos quinque, hec fuit oblatio Haira filii Enan, hec in dedicatione altaris oblata sunt a principibus Israel in die qua consecratum est, acetabula argentea duodecim, fiale argentea duodecim, mortariola aurea duodecim, itaut centum triginta siclos argenti haberet unum acetabulum, et septuaginta siclos haberet una fiala, id est in commune vasorum omnium ex argento sicli duo milia quadringenti pondere sanctuarii, mortariola aurea duodecim plena incenso, denos siclos appendentia pondere sanctuarii, id est simul auri sicli centum viginti, boves de armento in holocaustum duodecim, arietes duodecim, agni anniculi duodecim, et libamenta eorum, hirci duodecim pro peccato, in hostias pacificorum, boves viginti quatuor, arietes sexaginta, hirci sexaginta, agni anniculi sexaginta, hec oblata sunt in dedicatione altaris, quando unctum est. Cunque ingrederetur Moyses tabernaculum fœderis, ut consuleret oraculum, audiebat vocem loquentis ad se de propitiatorio, quod erat super arcam testimonii inter duos cherubim, unde et loquebatur ei. Finis partis tertiae decimae.